Мах дуг дарддӕр дӕр архайы ног автортӕ ссарыныл, ног уацмыстӕ цӕмӕй ӕрбахӕссой нӕ иннӕ автортӕ дӕр. Уый тыххӕй та ногӕй расидтыстӕм нӕ дунеон литературон преми. Архайдзысты дзы ӕртӕ къорды кармӕ гӕсгӕ кӕстӕртӕ, фӕсивӕд ӕмӕ хистӕртӕ. Ис дзы фондз номинацийы, уыдон сты поэзи, проза, публицистикӕ, аивадон тӕлмац ӕмӕ драматурги. Куыд иннӕ хӕттыты, ацы хатт дӕр та преми арӕзт цӕуы амалхъом адӕмы фӕрцы. Уыдон канд сӕ дзыппы бӕркады руаджы нӕ, фӕлӕ удӕй дӕр ирон литературӕйыл чи ауды ӕмӕ тыхсы, уыдоны. Уыдонӕй иу у бындур ын немӕ чи бавӕрдта, уый Джусойты Альберт ӕмӕ ма нӕ республикӕйы амалхъомтӕ Битарты Вячеслав, Уататы Зелим, Битарты Алик, адджинӕгтӕ фыцӕн Анечка, Абиты Валери. Тӕрсын, искӕй куы ферох кӕнон, бирӕ сты, нӕ фарсмӕ чи балӕууыди, уый, фӕлӕ ма ам сӕйрагдӕр уый уыдис, ӕмӕ нӕ иудзинад кӕй равдыстам ацы хъуыддаджы мидӕг. Районты сӕргълӕуджытӕ иууылдӕр ӕрбалӕууыдысты нӕ фарсмӕ ӕмӕ куыд ӕхсызгон уыди, зӕгъӕм, фӕсивӕдӕй чи рамбылдта, уымӕн йӕ районы сӕргълӕууӕг кадгӕнгӕйӕ, аргъгӕнгӕйӕ арфӕ куы ракодта уыцы кадджын мадзалы, йе уый. Фыццаг хатт ӕй куы расидтыстӕм, уӕд дзы архайдтой алы диаспорӕтӕ, Ирыстоны чи нӕ цӕры, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр чи ис, Уӕрӕсейы чи ис, уыцы диаспорӕтӕй бирӕтӕ. Райстам тынг бирӕ ӕрмӕг ӕмӕ сын аргъ скодта нӕ къамисы уӕнгтӕ. Ӕнцон нӕ уыдис, тынг зын уыдис сӕ куыст, фӕлӕ сарӕхстысты. Раст аргъ скодтой ӕмӕ ӕхсызгон уый у, адӕм кӕй баууӕндыдысты ацы премийыл, кӕй банымадтой, фӕлитой митӕ дзы кӕй нӕ ис, фӕлӕ рӕстдзинады цӕстӕй кӕй акастысты алы уацмысмӕ дӕр ӕмӕ йын биноныгӕй аргъ кӕй скодтой, уый. Уый у нӕ сӕйрагдӕр нысантӕй иу ныртӕккӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕтӕ нал фыссынц, ӕмӕ мӕм ныртӕккӕ ис курдиат, чидӕртӕ та фыссы ӕмӕ сӕ не вдисынц. Ӕппындӕр ма фсӕрмы кӕнут, мах аргъ скӕндзыстӕм алы уацмысӕн дӕр. Премимӕ сӕ бон бадӕттын у сӕ куыстытӕ ныридӕгӕн дӕр. Апрелы кӕронмӕ нӕ уагӕвӕрды бӕлвырд фыст сты, стӕй сӕ нӕ социалон хуызӕгты дӕр равӕрдтам, журналы сайты дӕр базонгӕ кӕнӕн ис уыцы ӕрмӕгимӕ. Ӕмӕ фӕтагъд кӕнут, уымӕн ӕмӕ куыст дӕргъвӕтин у. Уацмыстӕ стыр вӕййынц, уӕлдайдӕр та стыр уацмыстӕ куы рбарвитынц, уый дӕр рӕстӕг домы. Ӕмӕ ирон адӕм та куыд вӕййынц, кӕронмӕ фӕстауӕрц кӕнынц алы хъуыддаджы дӕр. Ам фӕстауӕрц кӕнын нӕй, цас раздӕр, уыйбӕрц хуыздӕр. Ӕмӕ майы та ацы аз ма журналӕн у йӕ юбилей дӕр. Ӕххӕст ыл кӕны 90 азы. Ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй ацы дыууӕ рӕсугъд бӕрӕгбоны баиу уой ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарой, уый. Премийӕн йӕ сӕйраг нысан у ног авторты раргом кӕнын, ног нӕмттӕ цӕмӕй райхъуысой ирон литературӕйы ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕхъӕздыгдӕр уа нӕ журнал дӕр сӕ уацмыстӕй. Сӕрмагонддӕр та Се ппӕты сӕрӕй лӕууы нӕ иудзинад. Ирон адӕмӕн уый у сӕ мӕнӕ размӕ сӕ чи рахондзӕнис, йӕ уыцы сӕйраг миниуӕг, ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ иудзинад кӕмдӕр равдисӕм.